Þegar ég var að senda hjólið mitt frá Penang til Medan í Súmötru, þá hitti ég hjón, Albert frá Barcelona og Lore frá Rúmeníu. Þau hefðu komið frá Barcelona og voru á leið til Ástralíu að hefja nýtt líf. Við skiptumst á upplýsingum og við ákváðum það þegar við komum yfir að þá myndum við hjóla fyrstu dagana saman. Ferðalag mitt í gegnum Indonésiu var sennilega eitt af því óvæntasta. Í fyrsta lagi þá áttaði mig ekki á því hversu ofboðslega mikla fjarlægðir voru þarna. Og líka það að okkur meinað á svona stórum mótorhjólum að fara á hraðbrautirnar. Þannig að einhverja 4000 kílómetra þurftum við að fara niður þessar eyjar, Súmötru, Java og Bali. Og ég sem ætlaði að bara vera nokkra daga með þeim hjónum, Lore og Albert. Það endaði með því að ég hjólaði með þeim niður alla Indonésiu. Mér fannst ég ekki geta farið frá þeim. Ég kunni ágætlega við kompanið og eftir sem að á leiða þá urðu alltaf betri og betri vinir. En satt best að segja að þá fann ég til ábyrgðar vegna þess að þau voru gjörsamlega búin á því. Þegar ég hitti þau hefðu aldrei borðað á svona innfæddum veitingastað. Og þau lifðu á keksi og kók. Og ég sá það fljótt að þau myndu varla ná til Ástralíu, bara ástandið að þeim var þannig. Og þau voru bara að segja, Kristján, þú bara ákveði leiðina og ég reyndi að fóstra þau bara eins og þau væri krakkarnir mínir og ég reyndi að kynna þeim fyrir, ég sagði bara, þið verðið að koma að borða. Þið geti ekki borðað 4 svona dag bara keks. Og ég fékk loks til þess að gera það. Þá er ég búinn að ná einu af markmiðunum mínum með ferðinni. Það var að krossa miðbaug í einni heimsálfu og annað markmið er að fara síðan á milli heimsálfa og koma upp miðbauginn að miðbauginum hinum megin frá. Mami de la Ecuador îți doresc sărbători fericite, te iubesc! Indonesia er 4. stærsta ríki veraldar. Það kom mér dálítið á óvart þegar ég áttaði mig á því. Ég hafði ekki gert mig grein fyrir því. Fólkið býr í mikilli nálægð, allavega í gegnum þessar sveitir sem að við fórum niður og eflaust ef við hefðum farið hraðbrautina þá hefði við aldrei orðið þessu vör. En núna þegar við vorum neydd til þess að fara alla sveitavegina, þá sáum við þetta. Yfirleitt er það svo að vegir eru ekkert breiðir. En það er ótrúlega stutt í húsin öll og ég veit hvert hús er svona portó, einhverjir pallar og þar er fólkið meira að minna. Það er ekki inn í húsunum, heldur er það alltaf sýnilegt við húsin. Þannig að fólkið verður svo mikið vart við hvort annað og þessi mikla nálægð, krakkarnir eru þarna öll að skottast saman og mæðurnar eru að tala og jafnvel gamla fólkið. Þannig að við vorum sammála það að það væri svo mikið glaðværð hjá þessu fólki og við höldum að það sé vegna þessar nálægðar sem fólkið hefur af hvort öðru. Og ég lenti í alls konar veðri, það voru þarna mikla rigningar og þar sem að við fórum undir svona bensínstöðva þak að bíða af okkur eina rigninguna, þá voru svona 20 aðrir mótorhjólamenn þar líka. Þá kemur ung kona til okkar og hún býður okkur gistingu heima hjá sér. Og þarna gistum við nóttina.
Og þarna kvöldið hjá þessari konu þá okkur boðið í giftingu sem var mikil upplifun fyrir okkur. Giftingaveislan hún átti sér stað aðeins neðar í götunni. Það var búið að tjalda yfir götuna og þarna dönsuðu fólk undir músík og eitt af því eftirminnilegasta frá þessu brúðkaupi var það þegar að foreldrar brúðkaupmanns og brúðarinnar fóru upp á svið í sikkur lagi til þess að syngja og hún söng hástöfum og síðan byrja fólk að streyma upp á svið og tróða peningum allstaðar í alla vasa og allstaðar sem fólki bara kom peningum að og auðvitað tókum við þátt í þessu líka og bara gaman að þessu öllu saman. The address. Now you're going to make the Christmas card for me. This is the Christmas card for me. Okay. Jólin, þegar við verum í borg sem til að Hall, þá okkur boðið í river rafting. Það var bara strákar, einhverju 12 strákar sem bara spurðu okkur þegar fréttu það að við varum þessum ótöðurlega. Við rekum hérna lítið river rafting fyrirtæki, við bara fara með okkur hérna tilefni dagsins og það fór bara allur dagarinn í þetta. Albert, hann var það deprimeraður, hann bara komst ekki með okkur. Þannig ég og Lóri fórum. Svo aðfangadagskvöld þá fórum við í kirkju. Albert kom ekki, hann var ekki að ná sér á strik strákar. Og stuttur seinna þá tilkynnaði mér það að þau ætla að skilja. Þegar við komum til Bali að þá flýg ég yfir til Ástralíu og Albert fer til Barcelona og Lóri fer til Rúmeníu. Og mér langaði til þess að hjóla Ástralíu þessa heimsálfu frá vestur til austurs. Til þess að komast inn í Ástralíu þá þarf maður að sótthreinsa allan búnað, hvernig einasta hlut. Og þeir voru 4 daga að þrífa hjólið mitt. Síðan áttaði ég með því að leynihólfið sem ég hafði sett á hjólið fyrir pening sem núna inniheldur einhverja $1000 sem ég ætlaði eingöngu að nota í algjöru neyð að ég hafði gleymt að fjarlægja það. Þannig að ég rauk á stað og kom til þeirra og sá að það var hvergi. Það hafði horfið. Og það gat ekki verið annað en að þessi 2 drengir höfðu tekið það. See here. Nothing is here. Þá sáum við, það var allt eins nema að vantar plasthlíf framan á vaskassan. We found it here. It was underneath and we couldn't see it. So when we looked more carefully and it was here, all safe and sound. So thank you very much and sorry for the hassle. Thank you very much. Þannig að blóðþrýstingur bara whoop. Og ég þurfti náttúrulega eftir þetta þurfti ég bara að vera svona sko. Strákar mínir, afsakið mig. Maður gerði bara ráð fyrir því að það bara búið að stela þessu. Ég skammaðist mín eftir þetta. Þetta var svo í
hróplegu misræmi við alla mína upplifun í Asíu. Vegna þess að ég var löngu hættur að læsa hjólinu mínu. Ég lét lyklana mína, meira að segja, vera í svissinum þegar ég fór inn og fekk mér að borða. So now the bike is yours. Okay, thanks.